Great Benin Kingdom Solidarity Organization Worldwide, GBKS, Edo Music Request Entertainment Show, Ya Eso Yẹnmwegbe. Ẹmwata nọ, ebe uwa vbe sẹ obọ igie owa ghẹ ya wewe, ke ọghe ẹkpẹtin ọta kevbe ẹkpẹtin ughe, ọghe igie owa ghe GBKS, uhunmwu agbọn ya. Iran wẹ iran vbe do ghọghọ ne erha ima kevbe iye ima ne ọ mu igie otu na agbọn kevbe ne ọ vbe okalotọ ọghe igie otu na. Ukpokhuo ovbi ọba Glory Aghahowa Osifo kevbe okpia ọba ovbi ọba Foster Okhuakhua Osifo. Iran wẹ iran do gie otu uwa o, zẹvbe iwinna esi ne uwa ya gu ọba dọlọ Ẹdo yi, ne uwa ya mu igie otu na agbọn. Iran wẹ iran vbe gie otu ivbi GBKS ya fẹ ne ọ i rre otọ agbọn na ya. Iran wẹ iran vbe do kpe iwan ne ọ rhiẹnrhiẹn ne uwa ne uwa ya eso yẹnmwegbe. GBKS Oseghe Ẹdo, ọba atọkpẹ isẹ. Wa gia vbe danmwẹ iwan ne ọ sẹ egbe o. Bọbọti, bọbọti, ya. Eya. Bọbọti, bọbọti, ya. Eya. Bọbọti, bọbọti, ya. Eya. Isa bobo sa yọ ọmọ rre. Ya. Isa bobo sa yọ ọmọ rre. Eya. Ẹ a khian gbe ẹvbo Ẹdo. Ya. A wa khian mọ use. Eya. Iye wa khian họn vbe Eko. Ya. Oniẹ a khian họn vbe London. Eya. Use a khian họn vbe America. Ya. Bọbọ vbe otiti. Eya. Bọbọ vbe otiti nẹ. Ya. Bọbọti, bọbọti. Eya. Bọbọti, bọbọti. Ya. Eya. Unu vbe na ne Osa rhie mẹ, ne I ya gha dọlọ agbọn yi, ne I ya gha dọlọ ẹvbo yi, ne I ya gha dọlọ emọ yi, ne I vbe ya gha dọlọ egbe yi, ọbọbọ vbe otiti nẹ. Isa bobo sa yọ ọmọ rre, ẹ khian gbe ẹvbo Ẹdo, a wa khian họn vbe Uselu, iye wa khian họn vbe Eko, ọbọbọ vbe otiti nẹ. Igho owa o, igho odẹ o, igho ẹtin vbe agbọn na ye o. Igho owa, igho odẹ o, igho ẹtin vbe agbọn na ye o. Sade na vbe rhie igho ba mwẹ igho. I ya gha gbe Isa bọbọ, Isa bọbọ vbe o nọ titi. Sayọmọ rre nọmọ nọmọ, ọse mwẹ vbe uwa ghi ye, te I ya wẹ ebo, te I yi wẹ ni, vbe ya ba uyinmwẹ. Levba sẹ evba, I na vbe ya gualọ igho. Ọmwa ne ẹmwẹ igho, a ghi dẹdẹ vbe nọ sẹ o, vbe agbọn na ye o. Igho owa o, igho ẹtin o, igho ẹtin vbe agbọn na ye o. Igho owa, igho odẹ o, igho ẹtin vbe agbọn na ye o. Sade na vbe rhie igho ba mwẹ igho. I ya gha gbe Isa bọbọ, Isa bọbọ vbe otiti nẹ. Bọbọti, bọbọti, ya. Eya. Bọbọti, bọbọti, ya. Eya. Bọbọti, bọbọti, ya. Eya. Great Benin Kingdom Solidarity Organization Worldwide, GBKS, Edo Music Request Entertainment Show, Ya Eso Yẹnmwegbe.